Namminersorlutik Oqartussanit kulturikkut aningaasaateqarfinnut soorlu Tipslottomut qinnuteqaatit qinersisoqartussanngornera pissutigalugu kinguartinneqarput. Tamannalu kulturilerisunut amerlasuunut kinguneqarnerluttussanngortoq kalaallit atuakkiortut naliliipput. Kinguartitsineq sivisoorujussuanngorsinnaagami taavalu suliat tamarmik unillutik immaqa arlalipparujussuit unittariaqalerlutik. Nuummi aqagu tilluuttoqarnissaa pillugu Qanoruup naalernerani tusarliussiumaarpugut, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni partiit qinigassanngortitsisinnaasut marlunnik ilapput. Nunatta Qitornai aamma suleqatigiissitsisut Inatsisartunut qinigassanngortitsisinnaasutut qinersinermut ataatsimiititaliamit akuerineqarput. Vittus Qujaukitsup partiiliaa Nunatta Qitornai aamma Michael Rosingip partiiliaa suleqatigiissitsisut Inatsisartunut qinersinissamut peqataasinnaatitaqarneri ulloq 16. marts 2018, tassa ullumi akuersissutigineqartut qinersinermi ataatsimiititaliap allattoqarfia tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Atsiornerit akuerisaasut ikinnerpaamik 942 tunniunneqarsimanissaat piumasaqaataavoq. Tamannalu piumasaqaat partiit taakku marluk naammassigaat qinersinermut ataatsimiititaliap allattoqarfianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaalilluni nunatsinni partiit Inatsisartunut qinersinermut sassartitaqartut arfineq-marlunngorput. Tassaallutik Atassut, Siumut, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Naleraq, Nunatta Qitornai kiisalu suleqatigiissitsisut. Partii Inuinneersut Partii Naleraq sinnerlugu Inatsisartunut qineqqusaassasut ualimut tusagassiortunik katersortitsinermi tusarliunneqarpoq. Partii Naleraq ualimut sisamanut maani, tassa Partii Naleqqap ataatsimiittarfiani tusagassiortunik katersortitsivoq. Tassani saqqummiunneqarpoq Partii Inuit partiitut piujunnaartoq. Taamaasillunilu qinigassanngortittut partiiusimasumi tassanngaanneersut Partii Naleqqami aprilip 24-ani qinigassanngortissasut. Tamanna Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip aamma Partii Inuinnik pilersitsisup Nikku Olsenip ataatsimoorlutik saqqummiuppaat. Partiimi isumaqatigiissutigut tassaapput kattutissalluta, ataatsimeersuassalluta, anguniakkagut nutartissallutigu, naleqartitagullu tamaasa nalilersorlugit aamma ingerlariaqatigiissalluta. Taanna isumaqatigiissutigivarput, taanna alloriarfigaarput. Oqartoqarsinnaanngilaq Partii Inuit taasisisi ikilimmata Partii Naleqqamut nuutusi? Soorunami taanna nalilersorneqarsinnaavoq, kisianni uagut anguniagarajuaannarparput, soqutigisaranngilarput, taanna oqariartuutigivarput pissaaneqarniunneq akerleralutigu. Kisianni inuiattut ataatsimoornissaq taanna sulissutiginiarlutigu. Illit nammineq qineqqusaassavit? Aap, qineqqusaassaanga. Tassa soorunalimi piareersimavunga aamma naalakkersuinermi suleqataaniarnermut pingaartitagut aamma anguniakkagut sulissutigeqqissallugu. Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa nunarput 2021-mi naalagaaffinngornissaa ilaatigut qineqqusaarutini pingaarnertut qineqqusaarutigineqassasoq, allanilli aamma qineqqusaarutissaqarput. Tassa pingaartitatta ilagilluinnarpaat nuna naalagaaffik Kalaallit Nunaat qineqqusaarutigissallugu, tassa naalagaaffimmik pilersitsinissarput taanna annertuumik aamma politikkitsinni inissisimavoq, taassumalu saniatigut aamma innuttaasut atugaasa naligiinnerulernissaat minnerunngitsumillu aamma inuussutissarsiornikkut, ilinniartitaanikkut, isumaginninnikkut, utoqqaat, meeqqat, isorliunerusut nunaqarfiit allarpassuillu tassani aalluttussaavagut. Tassa qineqqusaarnissatsinni illersortakkagut taakkua nalornissanngillat illersorneqarnissaminnik. Hans Enoksen, tassa oqaatigereernikuuarsi 2021-mi naalagaaffinngussasugut. Suli taanna qineqqusaarutigineqarpisi? Ukiuni arlalinni taanna oqaatigisaqattaarparput, kisianni aamma soorunami nassuerutigissavarput uagut partiit mikisuarannguugatta. Imaaliinnarlugu anguniarnissaa ilungersunassaaq. Kisiannili tassa ukiumik uagut taasereernikuuvugut, kisianni allat partiit erseqqissumik oqarnikuunngillat, tunuarterpasipput, pisinnaanngorutta, taava qaqugu taanna pisinnaanerput takkutissagami, uffa nalunagu uagut namminneq aaqqissuuttussaallugu. Kalaallit Nunaata Danmarkillu akornanni niueqatigiinneq ingerlalluarpoq. Ukiuni tulleriinni Kalaallit Nunaat Danmarkimut tunisinneruvoq Danmarkip Kalaallit Nunaannut tunisineranit. Tamanna takuneqarsinnaavoq kisitsisinit Danmarkip naatsorsueqqissaartarfianeersunit. Kalaallit Nunaat Danmarkimut 2017-imi 3,4 milliard koruuninik nalilinnik tunisivoq. Tamannalu Kalaallit Nunaannut Danmarkimiit eqqussuinermiit 200 million koruuninik annertuneruvoq. Danmarkip naatsorsueqqissaartarfia naapertorlugu tunisassiat Kalaallit Nunaanneersut Danmarkimut tunisat amerlanersaat tassaapput immamiit qaqitat. Tunisat 95 procentii tassaallutik raajat, aalisakkat, saattuat allallu. Namminersorlutik Oqartussanik kulturikkut aningaasaateqarfinnut soorlu Tips Lotto pulje B aamma pulje C-mut qinnuteqaatit qinersisoqartussanngornera pissutigalugu kinguartinneqarput. Tamannalu kulturilerisunut amerlasuunut kinguneqarnerluttussanngorpoq. Kalaallit atuakkiortut sinnerlugit. Kinguartitsineq kalaallit atuakkiortut allallumi eqqumiitsuliornermik nipilersornermillu suliaqartut pilersaarutaannut kinguneqarnerlussinnaavoq. Kinguartitsinerup kingunerisinnaasai ajornerpaaffimminni tassaavoq suliniutigigaluaq taamaatsinnertariaqartoq. Tips Lotto pulje B-mut C-mullu qinnuteqaatinut suliarinninneq sivikinnerpaamik sapaatip akunneri arfineq-pingasunik sivisussuseqartarpoq. Qinersisoqalernissaalu pissutaalluni qinnuteqaammik februaarip aallaqqaataani 15-ianilu nassiussisimasut Kultureqarnermut Naalakkersuisoqarfimmiit allagarsipput qinnuteqaatit qinersereernerup kingorna suliarineqartussanngortut. Kalaallit Atuakkiortunit tamanna paasiuminaatinneqarpoq. Naalakkersuisut naalakkersuisuugallartunngortartut qinersisoqassaleraangat politikkikkut suliniutinik nutaanik isummersornissaanut inerteqqutaalertarpoq. Taanna paasinarluinnaqqissaarpoq ajunngilaq. Kisianni ukua aningaasaateqarfimmut qinnuteqaatit tassaannginnamik, tassaasorinannginnamik politikkikkut suliniutissat nutaanik isummernissaq. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik nalunaarutiginninnerup kingorna Naalakkersuisut atuunissaat pillugu Kaajallaasitaq atuutilerpoq. Tassani allaqqavoq neriorsuutaareersimanngitsunik aningaasanik kiisalu inatsisitigut pituttorneqanngitsunut aningaasaliisoqarsinnaanngitsoq. Juaaka Lyberthilli ammasumik allagaqaasiornermigut apeqqutigaa taama aalajangersimaneq allanngortissinnaaneraat. Kinguartitsineq sivisoorujussuanngorsinnaagami taavalu suliat tamarmik unillutik immaqa arlalipparujussuit unittariaqalerlutik. Kultureqarnermut naalakkersuisuugallartup Doris Jakobsen Jensenip pisumut iliuuseqangaarsinnaannginnerarpoq. Tassa soorunalimi taakkununnga tuttussaavoq, neriuutigivaralu ukua suliniutit qinnuteqaatigineqartut kinguartinneqarsinnaassasut. Kisianni tassa oqaatigisattut ukua Inatsisartut taavalu aamma aalajangersakkat uagut avaqqullugit iliuuseqarsinnaanngilagut. Aamma qinersinissami suaaruteqartoqarnerata kingornatigut uagut naalakkersuisutut neriorsuutaareersimanngitsunik aningaasaliisinnaatitaannginnatta. Aningaasanik qinnuteqartut uani ilanngutassiami pineqartut katillugit 72-iupput. Kultureqarnermut naalakkersuisuugallartup Doris Jakobsen Jensenip oqaatigaa aningaasanik agguaasarneq IPI-mit tassa eqqumiitsuliortut pinngorartitsisunit akisussaaffigineqalernissaa suliniutigineqaleruttortoq. Nuukimi sodavandinik siornaamut sanilliullugu siorna 1,6 procentimik tunisaqarneruvoq, immiaaqqat tunisai 0,3 procentimik ikileriartut. Tamanna Nuuk Imerup ukiumoortumik naatsorsuutaasa takutippaat. Nuuk Imerup sinneqartoorutai siornaamut sanilliullugu siorna aamma ikilerialaarput. Akileraarutimmi kingorna 27,2 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Taakkua ukiumut siulianut sanilliullugit 3,2 millioner koruuninik ikinnerupput. Sanaartornissamik aserfallatsaaliinissamillu eqqarsaatersuuteqaruit taava immaqa utaqqilaaqqaartariaqassaatit. Nunatsinnimi sanaartornermi aningaasartuutit qaffakkiartortut kisitsisit Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutippaat. Sanaartornermut aningaasartuutit siorna 2017-imi ataatsimut isigalugit 2,2 procentimik qaffassimapput. Qarmaanermi innaallagissamullu aqqusersuinermi aningaasartuutit qaffannerpaasimapput. Qarmaanermi aningaasartuutit 4 procentinik, innaallagissamullu aqqusersuinermi aningaasartuutit 3,5 procentinik qaffassimallutik. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassat naatsut takutissavagut. Tuluit russit aallartitaannik anisitsisussanngortullu Rusland tulunnik aamma anisitsinialerpoq. Tuluit aallartitai Ruslandip soorunami anisissavai, Ruslandimi nunanut allanut tunngasunut ministeri Sergej Lavrov oqarpoq. Kilitsissiaasimasoq Sergej Skripal panialu akoorutissaanik toqunartortalinnik toqunartutortinneqareersullu russit tuluit nunaanni aallartitaat 23 anisinneqassasut tuluit ministeriunerata Theresa Mayp sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaa. Toqunartutortitsisoqarsimanermimi Rusland akisussaasuusoq tuluit isumaqarput. Tuluit Ruslandimi aallartitaat kikkut qassit qaqugulu anisitaassanersut Lavrovip erseqqinnerusumik paasissutissiissutiginngilaa. Sverigep ministeriunerata nunanullu allanut ministeriata Korea Avannarlermi nunanut allanut ministeri Ri Yong Ho ullumi naapippaat. And of course, with attention to Koreap qeqertaasaa niippisut najummatsisimanartut tassungalu tunngatillugu Sverigep inissisimanera nunarpassuarni sillimaniarnermut tunngassuteqartoq soorunami eqqartorparput. Korea Avannarliup siuttuata Kim Jong-unip USA-milu præsidentip Donald Trumpip naapinnissaat maanna naapinnermi eqqartorneqarsimanersoq nunanut allanut ministeri Margot Wallström aperineqarami oqaatigaa illuatungeriit namminneerlutik atomimik sakkussiaqarneq pillugu aaqqissuteqarnissaq ujartussagaat, attaveqarnikkulli aamma allatigut ikiuutissagunik piareersimallutik nunanut allanut ministerip ilanngullugu oqaatigaa. Kalaallit tilluuttartut Islandimiut danskillu tilluuttartui Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi arfininngorpat tassa aqagu unammissapput. Tilluutitsinerit Fight Club Nanumit aaqqissuunneqartut aqagu KNR2-mi toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-marlunniit isiginnaarneqarsinnaassapput. Aajuku tilluuttartut Ukaliusap timersortarfiani pingasunngormat sungiusaleruttortut. Fight Club Nanumi tilluuttartut HR Boksen Islandimi aamma BK Vittus Horsensimi tilluuttartut aqagu unammissavaat. Kalaallit Nunaanni tilluuttartut aqqanillit Islandimeersut tilluuttartut tallimat Danmarkimiillu tilluuttartut marluk aqagu tilluutissapput. Unamminerit marluk siulliit takutitsissutigiinnarlugu unamminerussapput. Sinnerilu unammivinnerit arfineq-marluk ajugaaniulluni tilluunerussallutik. Det bliver en kanonaften. Unnuk nuannerluinnaqqissaassaaq. Neriuutigaara isiginnaariat 700 aggissasut. Fight Club Nanumi tilluuttartup Animnguaq Aikoorip Islandimiumut HR Boksen Islandimeersumut tilluunissaa immikkut soqutiginnaatilittut isiginiagassaasoq Fight Club Nanumi siulittaasup oqaatigaa neriuutigaalu ajugaassasoq. Animnguaq, han er en ung mand på 18 år. Animnguaq angutaavoq inuusuttoq 18-inik ukiulik, Nuummilu ukiumi piginnaasalittut siorna nersornaaserneqarpoq. Jyllandimi pilerlaanut 2017-imi pissartanngorpoq. Danmarkimilu pilerlaanut 2017-imi pissartanngorniutitsinermi aamma suluinnalluni. Nu kender vi ikke hans modstander. Unammisassaa ilisimasaqarfigerpianngilarput. Unammisassaraluami uniinnarpoq. Unammisassaalu nutaanngorpoq. Nutaarlu taanna ilisimasaqarfigerpianngilarput. Neriuppugut ajugaassasoq. Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi tilluutunik isiginnaariarneq akeqarpoq. KNR2-kkullu akeqanngitsumik isiginnaarneqarsinnaassapput. ukiorluttorsuarmi piniagassaarummat nunaqarfimmiut perlinnginniassammata angakkoq Toornaarannguaq Aqipi ilagalugu anersaat silarsuaanukarput. Tamakkuupput meeqqanut atuakkiami nutaami aqagu saqqummertussami atuarneqarsinnaasut. I vinterhuset sidder folk tæt på briksen og ser spændte på åndemaneren. Toornaarannguaq Aqipi pillugu atuakkiat pingajussaraat. Da jeg startede med Aqipi, der havde jeg jo slet ikke, jeg har aldrig forestillet mig, at jeg nogensinde skulle lave en bog. Aqipi suliareqqaalerakku takorloorsimanngisaannarpara atuakkiussallunga. Isumassarsiarli takkunneranit tassanngaannaq atuakkat pingasut suliarileriasaarpakka. Qaammatip inuanik sassuma arnaanik silallu naalagaanik Asiamik oqalualaat ullutsinni tusarsaavallaarunnaarnikuupput. Sneen burde være smeltet for længe siden, siger han. Der er ikke fanget en eneste sæl i mange, mange dage. Atuakkiaq nammineq titartagartalersugaallunilu qalipaasersugaavoq. Og jeg har sådan lagt vægt på, at der kom rigtig mange detaljer med. Atuakkap assiliartalersorluarnissaa pingaartissimavara, taamaasilluni angajoqqaat atuffassineranni meeqqat atuffanneqartut qimerlualaarinnillutik nutaanik takusaqaraangata eqqartuisinnaassassammata, taamaasillutik ilikkagaqarlutik. Qanga kalaallit inooriaasiat pillugu meeqqat oqaluttuuttarnissaat pingaaruteqartippaa. Taamaalilluni Aqipi pillugu atuakkiornissani isumassarsiarisimallugu. For børnene, der kan det hele jo virke meget fremmed. Meeqqanut silarsuaq allanartorujussuuvoq. Uannut eqqumiippallaanngillat, anaanamami nammineq misiginikuuaa issumik ujaqqamillu qarmakkami najugaqarluni, qulleqarluni orsumik ikumasumik. Kinguaariinnulli kingullernut tamakku takorlooruminaassinnaasarput, taakkumi silarsuaannit allaanerujussuuvoq. Aqipi pilersinnerani oqaluttuatoqqat meeqqanut naleqquttunngorlugit ingerlateqqinneqarnissaa anguniarneqarpoq. Og det er derfor, jeg tænker, hvis de har en lille ven fra fortiden. Eqqarsarama ikinnguteqarunik qangarsuarmeersumik taava iserfiginissaa soqutiginarnerulissasoq. Kulturerisarmi ilisimaarinissaa pingaaruteqarmat. Kinaassusitsinnullu pingaaruteqartippaa. Jeg tror, det er vigtigt for børnene, at de kender deres kultur. Meeqqat kulturertik ilisimaarilluarnissaat kinaassusaannut pingaaruteqarpoq. Inersimasunngornissaannut, inuusuttuaranngornissaannut, nunamulluunniit allamut ilinniariarlutik aallarnissaannut. Suminngaanneernerluni, sumilu sorlaqarnerluni nalunnginnissaa pingaaruteqarmat. Atuagaq Aqipip anersaat silarsuaanukartoq aqagu arfininngornermi saqqummersinneqassaaq nunatsinnilu pisiniarfinni pisiassaalerumaarluni. Tamakkuupput unnummut Qanoruumi takutissinnaasagut. KNR TV-lli unnummut toqqaannartumik aallakaatitsinera tamaanga killeqanngilaq. Ilaqutariinnut isiginnaagassiaq unnugiaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit KNR TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.